Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Аоппозициатә мчрақәа рблок изаамҭанытәым аизара ду мҩаԥысит иахьа. Уи аҟны иқәгылаз аоппозициа анапхгара ирҳәеит ргәынамӡарақәа. Дара ражәақәа рыла, иеиқәдыршәаз арезолиуциа апроект аҿы иззааҭгыло апунктқәа иахымгаӡакәа рыӡбара ахәҭоуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Азҵаара хадақәа иреиуоуп ҳәа иалкаан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба имаҵура аҟынтә ихы иақәиҭтәра, ареферендум ҭагаланахь ахгара, насгьы зыҿҳәара цахьоу атәылауаҩ шәҟәқәа рыла абжьаҭира азин аҟаҵара. Убри аан афонд «Аԥра» ахантәаҩы Аслан Бжьаниа ааԥхьара ҟаиҵеит аизара иалахәыз аҭагылазаашьа дмыруадаҩырц, аиҿагылара ҟамларц азы. Арезолиуциа гәыԥҩык ауаа ирыҭаны аҳәынҭқарра ахада иахь ишьҭын. Аоппозициатә мчрақәа изаамҭанытәим реизара ду аартуа иазгәаҭан, зегьы ишрыԥхьагылоу аҭынчреи аҭышәынтәалареи. Убри инамаданы аҳәара ҟаҵан аҭагылазаашьа аруадаҩра алмыршаӡакәа аизара амҩаԥгаразы. Аполитикатә партиа «Амцахара» аҵхантәаҩы Рамаз Џьапуа иазгәеиҭеит гәаартылатәи аицәажәара дшақәгәыӷуа. Анаҩс иқәгылаз «Амцахара» ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа иҳәеит, аоппозициа анапхгаҩцәа Аԥсны Ахадас Рауль Ҳаџьымба даналырхыз ишидырныҳәалаз ажәлар ирҭаз агәрагара. С чего мы все начали, то есть свой оппозиционный путь. Мы начали с поздравления избранного президента Рауля Джунковича Хаджимба. В надежде в том, что этот человек, имеющий огромный шанс наконец-то как-то объединить наше общество. В ответ мы получили полную, тотальное увольнение наших сторонников или работающих при той власти, будем так говорить, сотрудников разных ведомств и на разных уровнях. Я думаю, что сегодня я буду выражать и мнение ещё многих сотрудников МВД, которые здесь с нами стоят. Мы получили то, что мы вообще не думали, что так будет. Наряду с многими обещаниями, что в жизни всё будет у нас в шоколаде, на второй день вы почувствуете большие перемены в лучшую сторону. Вы все знаете и видите, что мы имеем сегодня. Анаҩс иқәгылаз аҳәса аполитикаҿ захьӡу ауаажәларратә аполитикатә еиҿкаара ахантәаҩы Ирина Гырԥҳа аҳәынҭқарра анапхгара фба рылҭеит. Уи алхрақәа раан ауаа зықәдыргәыӷыз дара инармыгӡеит ҳәа лыԥхьаӡоит. Живём в условиях тяжёлого кризиса, но власть и те, кто её подпитывает, не бедствуют. Они родом из 90-х, когда наиболее предприимчивые, в кавычках, из них нахапали всякого добра и заложили основу не только собственного благосостояния, но детей, внуков и правнуков. Вернулись 2 года назад к власти и разбирают алчно, нагло, без грамма смущения то, что осталось и не осталось тоже. Ауаажәларратә еиҿкаара «Кьараз» ахантәаҩы Дмитри Дбар иҳәеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иахь ашьҭразы арезолиуциа апроект шеиқәыршәоу, уи аҟны иалкаауа азҵаарақәа ишреиуоу аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба аусура иамхра, иара убасгьы ареферендум октиабр мзахьы аиагара. Уи инаҷыданы, зыҿҳәара цахьоу атәылауаҩ шәҟәқәа рыла абжьаҭаразы азин аҟаҵарагьы. В конце концов, точка кипения подошла к такому, что мы не можем уже терпеть и вышли уже на улицу. Проект резолюции готов. Мы требуем немедленной отставки министра внутренних дел. И прекращения всего этого беспредела. Если президент не примет такое решение, примет решение народ за него. И здесь говорить много не нужно больше. Пора отправлять резолюцию президента и принимать решение. Анаҩс иалхын гәыԥҩык ауаа ари арезолиуциа аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иахь иназго ҳәа. Убри аан афонд «Аԥра» ахантәаҩы Аслан Бжьаниа ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵеит аҭагылазаашьа дмыруадаҩырц, ачҳареи аилкаареи аадырԥшырц азы. Наша проблема в том, что мы пренебрегаем нашими законами. Мы это сделали 27 мая 2014 года. И в нашей среде нашлись люди, которые проявили гуманизм, не пошли на обострение ситуации. И сегодня действующая власть в этом обвиняет бывшего президента. Дорогие друзья, дорогие граждане, я хочу, чтобы вы открыли свои глаза. Я хочу, чтобы мы разбудили сердца наших граждан, чтобы мы разбудили совесть. Неужели мы не видим, что у нас здесь происходит? Неужели мы не видим, что у нас здесь, в стране, наши пытаются пугать наши собратья? До такой степени их идеологически обработали. Куда это годится? В какие ворота это лезет? Арезолиуциа Аҳәынҭқарра Ахада иахь ианырга анаҩсгьы ауааԥсыра меимпӡеит, дара Рауль Ҳаџьымба иҟынтә аҭак иазыԥшын. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аоппозициатә мчрақәа рблок аизара цонаҵы Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аҿаԥхьа атәыла амчрақәа имҩаԥырго аполитика иадгыло ауаа еизеит. Урҭ рахь днеит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Ахада иусбарҭа акәша-мыкәша хыԥхьаӡара рацәала ауаа еизеит, урҭ атәыла анапхгара рполитикатә курс адгылаҩцәа роуп, дара зегьы акоуп ирҳәо, Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа азакәан ԥшьаҭаҭаны иҭышәынтәалазарц шахәҭоу. Арҭгьы уахьгьы илеидтәалан ирӡбаат, аҭыԥ рырҭаат, илеивагыланы ақырҭуеи аурыси реиԥш акәымкәа, аԥсуеи аԥсуеи илеидгыланы аус руаат, Аԥсны ибзианы иҟарҵа. Ари аҭыԥ ҳҭахуп ҳәа, миллионла ԥара зфаз иахьа аҭыԥ рҭахуп. Ус еиԥш иҟоу ҟамлароуп ара. Ари дуаҩы цқьоуп. Ауаҩы цқьа, уаҩы цқьала иҟаиҵо, ари рзеилкааӡом абри ԥҭҩык, абри аԥара иашьцылахьоу. Агостиницақәа зыргылаз, аны зыргылаз, шьурҭ абра ҳа ҳааигәара иҟаӡамызт ҳа ҳанықәла. 60-го года абра ҳақәԥоит аҷкәынцәа, аха ирҳәаӡом. Ҳара иаҳҭахӡам абри аԥсуа ҳаиҿагылан ҳақәԥар. Иҟалааит аҭынчра, иҟалааит абзиара, уахьгьы арахьгьы, уахьгьы ауаа бзиақәа ыҟоуп, арахьгьы ауаа бзиақәа ыҟоуп, илеидтәаланы ирыӡба. Ари шықәсык аҩныҵҟала иаҭары дамыхны ҽаӡә ҟаҳҵо, нас уи дамыхны егьи дҟаҳҵо, ари иашаӡам. Аԥсны Ахада иусбарҭаҿы аоппозициатә мчрақәа рҟынтәи агәыԥи аҳәынҭқарра анапхгареи реицәажәара цон сааҭбжак еиҳаны. Аоппозициа азҵаара хадақәа аниқәнаргыло, аҳәынҭқарра Ахада иҿаԥхьа ииуль 10 рзы имҩаԥысран иҟоу ареферендум ҭагалан ахь аиагара, иара убас зымч рацәахьоу апаспортқәа рыла абжьыҭара азин аҟаҵара, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр имаҵура аҟынтәи ихы иақәиҭтәра уҳәа роуп изызку. Зҵаарақәак рганахьала аилибакаара ҟалеит, аха макьаназы иӡбамкәа инхазгьы ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Жәлар Реизара адепутат Ахра Кәакәасқьыр. Президент по паспортам нашёл понимание, и он сказал, что по просроченным паспортам люди будут иметь право голосовать. В этом случае я не могу сказать, что президент нас не услышал. Частично. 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 По продлению референдума у главы государства есть своя позиция, у представителей блока оппозиционных сил, поддержавших референдум, и инициативной группы «Референдум» есть своё мнение. Мы предложили президенту организовать встречу юристов администрации президента и юристов блока оппозиционных сил для обсуждения этого вопроса. Ну, я думаю, что ни оппозиции, ни президенту не нужен накал страстей и выход из ситуации из конституционного поля. Я думаю, что мы все хотим, чтобы всё было цивилизованно и наша страна развивалась. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аицәажәарақәа рышьҭахь еизаз рахь днеин иҳәеит аоппозициа иқәнаргыло азҵаарақәа рганахьала. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит, урҭ рахьтә зыӡбара ҟало, аха убри аан иҳәеит ареферендум аиагара шзалмыршахо. Я пока разговаривал с ними, я так понял, что там какая-то часть людей пошла в сторону милиции. Ну, то есть практически их не интересует даже наше мнение пока, во всяком случае. Но я вас всех призываю к тому, чтобы надо выдержать всю эту ситуацию. Мы не должны заставить себя, в первую очередь, поддаваться этим провокациям. У нас хватает там сил и средств для того, чтобы решить задачи, как это полагается. Просто ни в коей мере нельзя допускать каких-либо противостояний. Я, ещё раз говорю, никаких референдумов отменять не буду. Референдум назначен на 10-е число, и он будет. Никаких других позиций не может быть. Что касается тех же паспортов, о которых они говорят, что, мол, по паспортам могли бы голосовать, которые просрочены. Я сказал: пожалуйста, голосуйте, их всего там порядка 4000 паспортов. Если эти 4000 паспортов решат исход этого референдума, то я готов принять решение, согласиться с этой позицией. Но в остальном я не могу, как говорится, пойти на это. Атәыла ахада еизаз рахь ааԥхьара ҟаиҵеит агәҽанызаара аадырԥшырц, аҭагылазаашьа иаҳа иуашәшәырамхарц, рҽаларымгаларц. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аӡбамҭақәа зегьы азакәан ԥшьаҭа рыманы иҟазарц шақәнагоу. Сима Аргәын, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аизара алагара маҷк шагыз еилкаахеит уи амҩаԥгара ахьазгәаҭаз аҳәынҭқарратә филармониа ахыбра ашәқәа шырку. Уи аоппозициатә мчрақәа рыблок иалоу ауаа ргәынамӡара ҵаҵӷәыс иаиуеит. Аӡәырҩы рыбжьы шьҭыхны ирҳәеит ари азҵааразы ргәаанагара. Аизара иалахәыз ахыбра зрырымҭаз аилкааразы ҳиҿцәажәеит афилармониа аиҳабы Руслан Ҳаџьым. Когда заказывают филармония, или кто-то выступает, или кто-то что-то проводит, они за неделю, там, минимум за 3-4 дня обращаются к нам. Естественно, мы долаживаем Министерство культуры. И всё, так согласовываемся. А так на этот раз даже никто не спрашивал, и никто не обращался. Я даже был сам удивлён, что нас не спрашивали, не обращались, а в интернете объявление было, что сегодня в 12 часов там проводится такое, такое. А сегодня вообще должны были провести МЧС репетиция, генеральная репетиция, потому что у них 7 числа десятилетие, юбилей МЧС у нас в Абхазии. Они обратились где-то за дней 15-20, они заказали, и их тоже сорвали, естественно. Насчёт вот этих политических проведений в нашей филармонии было запрещено уже при, царство ему небесное, при Багапше, и когда был президентом Анкваб, а никто, никому там не разрешали проводить вот эти политические собрания. А так награждения, такие мероприятия культурные, пожалуйста, мы никому не отказывали, мы всегда проводили, и сегодня тоже мы готовы. Аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду анхыркәшаха, уи иалахәыз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахыбрахь инеит. Дара адҵаны иқәдыргылеит аминистр Леонид Ӡаԥшьба имаҵура аанижьырц. Ахыбра ашьҭахь ианызҭамла, автомашьынала агәашә ԥырҽит. Ашҭа иҭагылаз амцарцәага автомашьынагьы ахаҳәгьы агәыдҵаны асаркьақәа дыршьеит. Амилициа аусзуҩцәа иалдмыршеит аоппозициа ахаҭарнакцәа ахыбра рыҩналара. Убас шакәызгьы, урҭ аамҭа-аамҭала ажәылара рҽазыршәон. Атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа аоппозициа ахаҭарнакцәа иреиҳәеит рҽааныркыларц. Иазгәеиҭеит иқәдыргыло азҵаара аӡбара аамҭа шаҭаху. Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокуратура хада ихнаркәшеит аҭҵааратә усурақәа Гал араион ахадас иҟаз Беслан Аршба иганахьала иахацыркыз ашьауӷатә усала. Иахьа Гал араион аусбарҭахь ишьҭын 150 том рыла ишьақәгылоу аус. Апрокуратура агәаанагарала, Беслан Аршба Гал араион ахадас иҟазаара аамҭа иалагӡаны Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭараан азакәан еилагарақәа аҭыԥ рыман. 150 том рыла ишьақәгылоу ашьауӷатә ус, Гал араион ахадас иҟаз Беслан Аршба иганахьала ихацыркыз араионтә усӡбарҭахь ишьҭоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокуратура ахада ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Нона Смыр лнапы аҵалҩит аусҭҵаарақәа шхыркәшоу ала. Аус еилыргаратә ҟәша агәаанагарала, Беслан Аршба 2008 шықәса инаркны 2013 шықәсқәа рҟынӡа Гал араион администрациа еиҳабыс дыҟанаҵ, иаԥиҵеит изакәаным акомиссиақәа, Қырҭтәыла атәылауаа ироурц Аԥсны Аҳәынҭқарра атәылауаҩ ипаспорт. Ишәгәалаҳаршәоит, Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара иалагеит 2005 шықәса рзы. Уи аахыс 200 000-ҩык ауааԥсыра урҭ ашәҟәқәа роухьеит. 2013 шықәса рзы Жәлар Реизараҿы иаԥҵаз акомиссиа ҷыда иазгәанаҭеит урҭ рыҭараан азакәан еилагарақәа шыҟаз. Агәаҭарақәа ишаадырԥшыз ала, Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа роуеит Аԥсны инхо, аха атәылауаҩра змам ауааԥсыра, хаҭала рыӡбахә ҳәан Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа иаԥну араион, Галеи, иара убас Тҟәарчали Очамчыреи. Хыхь еиқәҳаԥхьаӡаз араионқәа рҿы ауааԥсыра ииашамкәа апаспортқәа рыҭара азҵаарала Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокуратура ахада араионқәа рхадацәа рыхьӡала ихацнаркит аусҭҵаарақәа. Альбина Жьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит Аԥсны иҟоу Никарагуа ацҳаражәҳәаҩ Хуан Ернесто Васкес Арайа иусура официалла ахацыркразы агәрагаратә шәҟәы ахҩыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чыргби иареи реимдара. Анаҩс аиԥылара иацҵан аҳәынҭқарра ахада иусбарҭаҿ. Уаҟа Рауль Ҳаџьымбеи Хуан Ернесто Васкес Арайеи агәрагаратә шәҟәы еимырдеит, уи алагьы Аԥсны иҟоу Никарагуа ацҳаражәҳәаҩыс дшьақәырӷәӷәан Хуан Ернесто Васкес Арайа. Хуан Ернесто Васкес Арайа Урыстәылагьы Никарагуа ацҳаражәҳәаҩыс дыҟоуп. Виачеслав Чырикба асас дидкылауа иазгәеиҭеит Никарагуа Республикеи Аԥсни еидызҳәало шырацәоу. Ҳара даараӡа ҭабуп ахаҳҳәаауеит Аԥсны азхазҵаз аҳәынҭқаррақәа рхыԥхьаӡараҿы уи атәылагьы ахьыҟоу. Ҳаԥхьаҟа аусеицуразы амҩақәа ааҳартыроуп, иҳәеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа русбарҭа ахада. Никарагуа надёжного друга и партнёра. Повестка нашего межгосударственного общения насыщается новыми проектами и инициативами. Так, мы планируем открытие дипломатической миссии в столице Никарагуа, Манагуа, в скором времени. Также укрепляется наша договорно-правовая база между нашими государствами. На рассмотрении сторон находится проект двух соглашений о образовании и о молодёжи и спорте. Налажен содержательный диалог между правительством Республики Абхазия и Республикой Никарагуа. Хуан Эрнесто Васкес Араиа аминистр инапаҿы агәрагаратә шәҟәы ахҩыла аиҭо иазгәеиҭеит аԥсуа жәлари Никарагуа Республика анапхгара гәыблыла ишырзыҟоу, аусеицуразы аԥхьаҟагьы агәҭакқәа шрымоу. Ари раԥхьатәи шьаҿоуп, ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аус дуқәа, иҳәеит иара. Несмотря на то, что у нас есть действительно подписано почти 10 различных договоров в различных сферах, я думаю, что уже время, что мы начали работать и усиливать наши работу для того, чтобы эти договоры были уже на конкретных делах. Анаҩс аҳәынҭқарра ахада иусбарҭаҿы имҩаԥысит Аԥсны иҟоу Никарагуа ацҳаражәҳәаҩ иусура аофициалла ахацыркразы агәрагаратә шәҟәы атәыла ахада иҭара. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иҳәеит Никарагуеи Аԥсни аҩызаратә еимадара ӷәӷәа шрыбжьоу, аԥхьаҟагьы аусеицуразы имаҷымкәа агәҭакқәа шрымоу, иҳәеит атәыла ахада. Ҳара аинтерес ҳамоуп шәусура алҵшәа бзиақәа аанашьҭуа, аполитикатә диалог ԥхьаҟа иарҿио, ахәаахәҭратә, економикатә ҭагылазаашьақәеи аинвестициатәи, агуманитартәи еимадарақәеи еизнарҳауа аҟалара. Агәра шәгар шәылшоит Аԥсны анапхгара, аминистррақәа, аусбарҭақәа, иара убасгьы ауаажәлартә политикатә анаплактәи аиҿкаарақәа рганахьала иахәҭаны иҟоу ацхыраара шшәоура шхымԥадахо. Никарагуеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа шьаҭаны иазыҟоуп иӷәӷәоу, наҟ-ааҟгьы аҳаҭыри апатуи агәреибагареи зцу аиашаратә еимадарақәа. Иара убасгьы Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала дазнеины Никарагуа ахада идикылаз аӡбамҭа ҭабуп шахиҳәаауа. Усҟан уи ашьаҿа даара акрызҵазкуа акы акәны иҟан, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Ҳара ҭабуп ҳәа ахаҳҳәаауеит Никарагуа апрезидент иналукааша аполитикатә усзуҩ Даниел Ортега Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала азхаҵаразы идикылаз аӡбара. Иахьа иҳамоу аизыҟазаашьақәа аҿиара ахьрымоу аҽазныкгьы ишьақәнарӷәӷәоит ҳҳәынҭқаррақәа иалырхыз адәныҟаполитикатә курс аиашара. Аԥсны азхаҵаразы иаднакылаз аӡбарала Никарагуа аҽазныкгьы ишьақәнарӷәӷәеит ҳзеиԥш ҩыза, ҳзеиԥш стратегиатә партниор Урыстәылеи иареи рыбжьара иҟоу аиҩызаратәи аԥыжәаратәи еизыҟазаашьақәа. Анаҩс аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымбеи адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чиргбеи Аԥсны иҟоу Никарагуа ацҳаражәҳәаҩ Хуан Ернесто Васкес Араиа ажурналистцәа аламырхәӡакәа аиԥылара мҩаԥыргеит. Уаҟа иазааҭгылан аҩ-ҳәынҭқаррак аԥхьаҟатәи русеицура ахырхарҭақәа ртәы. Аиԥылара анаҩс ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟаҵан. Адәныҟатәи аусқәа рминистр иҳәеит аиԥылараҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа шмаҷмыз, аекономика, аполитика уҳәа ахырхарҭақәа рацәаны. Широкий круг проблем обсудили, которые интересуют наши страны, политические консультации, экономические возможные перспективы взаимоотношений и общая ситуация в регионе Латинской Америки и вот в мире. Так что я думаю, что была очень полезная встреча, такая сверка часов, очень хороший этап наших взаимоотношений. Никарагуа был, есть и будет ваш друг и брат, вся наша солидарность, вся наша поддержка для вашей борьбе по независимости и самоуправлению. Обсудили сегодня с товарищ президент и с товарищ министр иностранных дел наших экономических отношениях, наших отношениях на сферах сотрудничества, которых имеют большое будущее. Аԥхьаҟагьы ҳагәҭакқәа рацәоуп Никарагуеи Аԥсни ахәаахәҭра рыбжьаҵаразы. Ари азҵаара иаарласны иазааҭгылахоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны иҟоу Никарагуа ацҳаражәҳәаҩ. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада Аԥсны амсылманцәа ирыдиныҳәалеит Ураза Баирам аныҳәа. Ураза Баирам дарбанзаалак амсылман изы акырӡа зҵазкуа аныҳәақәа ируакуп. Акыр шәышықәсақәа раахыс уи аныҳәа азгәаҭара адҳәалоуп аус бзиақәа реиҿкаареи, агәыҳалалреи, амамзаара иаргәамҵуа ацхыраа рыҭареи ҳәа хәҭакахьала иазгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Гәдоуҭа араион аҟны 164-ҩык аҿар абжьаратә школқәа ирылганы аԥсҭазаара мҩаду ианылеит. Абри ахҭыс иазкын Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥгаз аныҳәа. Уи иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Ирацәаҩуп сынтәатәи аушьҭымҭацәа рахьтә иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахо. Иҟоуп аԥышәарақәа ззыԥшу. Аха зегь раԥхьа иргылан дара ирзыԥшуп жәла мацара иқәҵам адуцәа рыԥсҭазаара. Аныҳәатә хәылԥазы иалагаанӡа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы итрадицианы ишаԥу еиԥш, аушьҭымҭацәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит ақалақь аҟны игылоу зыԥсадгьыл зхы ақәызҵази Лаҭатәи атрагедиаан иҭахази рбаҟақәа рымҵан. Нас дара неит асценаҿ аԥхьа дара рзы изырхиаз аҭыԥқәа ааныркыларц. Аҿар изныло амҩа рыдиныҳәалеит Гәдоуҭа араион ахада, Аԥсны афырхаҵа Руслан Лагариа. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит, анацәа, абацәа, аџьабаа ду збаз арҵаҩцәа. Аҳәара рысҭоит аушьҭымҭацәа ирхармшҭрац аџьабаа ирыдырҵаз, агәра ганы сыҟоуп. Иахьа шәызныло амҩа иалаша, иагьа уадаҩра аҵаларгьы, шәаиааины, хшыҩлагьы, ҵаралагьы шәыӷәӷәаны Аԥсназы шәшыҟало. Агәра ганы сыҟоуп ишхашәмыршҭо Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Араион ахада сынтәа ибзиаӡаны ашкол иалгаз аушьҭымҭацәа рнапаҟны ириҭеит ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа асахьа зну аԥсарқәа. Аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит араион аҵара ҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиарақәа, ауаҩра зцу. Шәиеҵәахә еснагь иԥхалааит. Уи шәиеҵәахә иарлашалааит шәымҩа иашарала, қьиарала, ҳалалрала, еснагь шәхы агәрагара шәымазааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Анаҩс ашәа иаԥсахуан ажәа, ажәа акәашара. Араҟа еизаз рҿаԥхьа иқәгылан еицырдыруа аестрадатә артистцәа, алафҳәаҩцәа, акәашацәа. Хыхь ишазгәаҳҭаз еиԥш, араҟа иҟан мышқәак рышьҭахь иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларазы рԥышәарақәа ззыԥшу аҿар. Убарҭ дреиуоуп абри арԥысгьы. Сгәы иҭоуп Аҟәатәи аҳәынҭқарратә университет сҭаларц, жәларбжьаратәи аизаҟазаашьақәа афакультет ахь. Изалухи ари афакультет? Ҳәарада, алхра зҵаара дуун сыззыҳәаны, иалсхит раԥхьаӡа уи абызшәақәа аҵарақәа рзыҳәаны. Абызшәақәа еиуеиԥшым срызҟазоуп, бзиа избоит рҵарагьы, сыԥсҭазаарагьы саԥхьаҟа аполитика иадысҳәалар сҭахуп. Убри амза сеихҟьаны иалсхит абри, нас, афакультет. Сара сашьа аибашьраҿ дҭахеит, убри ихьӡ са исхуп, ҳәарада, ари ҭакԥхықәра дууп ҳара ҳзыҳәаны, зегьы ҳзыҳәаны. Убарҭ, нас, рыԥсадгьыл азы ашьа карҭәеит. Убри раԥхьаӡа ҳара ҳзыҳәан ихадоуп. Ҳаԥхьаҟагьы ҳаԥсадгьыл ахьчаразы ҳҽазаҳкроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа класстә напхгаҩыс дрыман аԥышәа ду змоу арҵаҩы-ааӡаҩ Цира Гәыныԥҳа. Уи лушьҭымҭацәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзы изныкымкәа ареспубликатә олимпиадақәа рҟны иаиааихьан. Лара урҭ дрыцәгәдууп, агәрагьы лгоит амҩа иаша шалырхуа. Сынтәатәи ҳаушьҭымҭацәа актәи класс инаркны са сакәын иазырԥхьоз. 25-ҩык ахәыҷқәа ыҟоуп дара. Акласс даара аилазаара бзиан. 11 класс рҿы еиҳагьы рдыррақәа аадырԥшит. Сынтәа иалгоу ахәыҷқәа хәба ҳәа иалгеит хәҩык, ԥшьба-хәба ҳәа иалгеит 10-ҩык ахәыҷқәа. Хԥак, ҩы-хԥак змоу ҩыџьаҟа хҩык ыҟоуп акәымзар, егьырҭ зегьы бзианы иалгеит. Еиҳараӡак ахәыҷқәа зегьы ҭалахьеит иреиҳау аҵараиурҭақәа, Москватәи академиа шәҭахума, амедицинатә, ирацәаҩӡаны ахәыҷқәа ҭалахьеит, абас быжьҩык-ааҩык раҟара. Ирацәаҩын ахәылԥаз аҟны анацәеи абацәеи. Урҭгьы иҭабуп ҳәа рарҳәон 11 шықәса инеиԥынкылан меигӡарахда ргәаԥхара, рдыррақәа рхәыҷқәа ирзызшоз арҵаҩцәа. Рааԥсара иаԥсахааит ҳахәыҷқәа, Аԥсны иаԥсоу ҵеицәан иазгыло, рааԥсара ҳмырԥхашьо ҳара аҭаацәа ҳганахьалагьы иҳалшо зегьы-зегьы ҳрывагылоит, рааԥсара иаԥсахааит. Аныҳәа хыркәшан Гәдоуҭа ақалақь зырлашаз афейерверк ала. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭоу амчыбжь азы доусы шәыгәҭакқәа нагӡахааит, амш аԥхарра шәыгмыз. Уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа анырра анаҭоит аҩадамра аҭашәарантәи иааиуа ихьшәашәо аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иахҟьаны уахынла шьыжьи ақәа леира алшоит, ҽынла еилгоит. Уаҵәы аҳауа ԥхара лаҟәхоит, аха ҳазҭоу амчыбжь азы еиҳарак халоит. Аԥшаласра маншәалоуп, 5-7 метр, аҳауа ԥхара 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 15, ҽынла 25 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 27 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәылрыԥшь уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 21, ҽынла 30 градус. Пицунда уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 31 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ашьыжь ақәа ԥсаҭа леиуазар, ҽынла ишоурахоит, амш еилгоит. Иахьазы абри ауп, шәлахҿыхыз, шәманшәалаз, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ. Абзиараз.